Доны былгӕрӕттӕ, парктӕ ӕмӕ сквертӕ ныр сыгъдӕг сты. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты Цӕгат Ирыстоны уыдысты сыгъдӕгдзинады бонтӕ. Ныр дыууӕ азы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй алы мӕйы фӕстаг хуыцаубон министрадты, ведомствоты кусджытӕ ӕмӕ бӕрнон адӕм ӕфснайынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ацы хатт зиумӕ иу мин адӕймагӕй фылдӕр рацыд. Ӕфснайдтой дендрариумы алыварс фӕзуат, ӕрӕмбырд кодтой бырон, аластой саст бӕлӕстӕ ӕмӕ саст къалиутӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ цӕудзысты, цалынмӕ нӕ фӕуазал уа, уӕдмӕ. Дӕр бынӕтты дӕр фефснайӕм, уӕртӕ парктӕ, сквертӕ, ӕмӕ уый тынг хорздзинад у. Фӕлӕ ма-иу адӕм сӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ йедмӕ куы ацӕуынц, ну, хъӕутеттӕм куы ацӕуынц, доны былтеттӕм уым куы фӕбадынц, куы фӕхӕрынц сӕ бинонтимӕ, уӕд ма-иу сӕ брӕттӕ сӕхӕдӕг куыд ӕрӕмбырд кӕной, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ ӕркӕсут ӕмӕ баххуыс кӕнут мӕн горӕт, мӕн нӕ хъӕутӕ иууылдӕр сыгъдӕг куыд уой. Ӕртӕккӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны ӕртӕ Елхоты дӕр, Рахизфарсы районы дӕр уыдон иууылдӕр ӕфснайынц.